Ah, samenya lo emang lo. Main lempar aja sendal gue lo. Gimana gue jalan begini nih, jadi kayak mobil kempes. Awas lu ya dua-dua lo. Barangan dibuang kemana tuh? Siapa itu? Mukanya mengkerelep banget yang sebelah. Oh, yang sebelah sih biasa aja kayak kaca belum digosok. Siapa ya? Soalnya Marisa mukul dia, Bi. Masya Allah Marisa, kamu udah ditolong juga. Iya Bi, maafin Marisa ya Bi. Sekarang Marisa jadi ngerasa nggak enak sama Olga. Marisa jadi malu. Abis Marisa pikir dia punya niat jahat sama Marisa. Ingat Marisa, malu itu sebagian daripada iman. Kalau kamu merasa bersalah, kamu minta maaf sama dia. Astagfirullah Bi, Marisa jadi lupa ya. Terus kalau Olga nggak mau maafin Marisa gimana Bi? Kamu jangan suka menerka-nerka. Kita nggak ada yang pernah tahu apa yang akan terjadi satu detik ke depan pun. Kamu temuin aja, minta maaf sama dia. Astagfirullah Bi, Marisa sampai lupa. Iya Bi. Ya udah, sekarang kamu cari Olga, kamu temuin dia, minta maaf baik-baik sama dia ya. Iya Bi. Kita ke sana dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bi. Ya Allah, nolongin salah, nggak nolongin teraneh dosa. Ngeliat cewek cantik pingsan di pinggir jalan. Hidup kayak gini banget sih. Mau marah, terdosa. Mendingan sabar aja deh, ya Allah. Emang lagi ujian kali buat gue. Udah ajan. Kalian berdua ini kenapa sih? Ditanyain malah pada diem. Kayak orang gagu aja sih kalian berdua ini. Saya kasih tahu ya. Muka kalian berdua tuh udah jelek. Jadi jangan sok dijelek-jelekin. Kalian pikir kalian lucu? Hah? Oke, saya tanya ya. Siapa di antara kalian berdua yang melihat Dek Marisa? Oh, berarti kalau kalian berdua nggak menjawab, sama aja kalian berdua tidak menghormati saya sebagai ketua pesantren di sini, sebagai tangan kanan Guru Denny. Dan saya punya kuasa di sini untuk mengeluarkan kalian berdua. Ngerti? Oke, saya tanya sekali lagi. Siapa di antara kalian berdua yang melihat Dek Marisa? Iya, kami akan jawab. Oke. Saya tidak melihat Marisa. Oke. Karena jawaban kalian berdua tidak memuaskan saya, itu artinya kalian berdua akan saya hukum. Dan sekarang kalian harus push up sekarang juga. 100 kali masing-masing. Cepat sekarang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Abah. Ada apa ini? Abah lihat kayaknya ada suara-suara rame sekali. Oh, enggak, Bah. Saya lagi ngajarin ilmu yang berharga buat mereka berdua, Bah. Yayat, Yanti, bukannya kalian lagi puasa bicara? Kami dipaksa ngomong, Abah, sama Ahmad. Berarti kalian berdua tidak serius puasa bicaranya. Untuk itu kalian berdua Abah hukum. Yanti, sebentar. Ini dari dulu Abah penasaran. Kamu kenapa namanya Yanti? Nggak pas banget sama cetakannya. Melet-melet aja. Kalian berdua Abah hukum. Kalian, Yayat sama Yanti harus nyusulin Marisa sama Tara ke kampung sebelah. Walaupun mereka punya ilmu bela diri, tapi Marisa itu tetap perempuan. Cepat! Siap, Abah. Saya akan mencari mereka. Kenapa diam aja? Ahmad Kapi, Abah ada perlu sama kamu, nak. Sini. Siap, Abah. Abah pasti ingin membicarakan masalah pernikahan gua dengan Marisa. Haha, pasti. Ada apa, Abah? Ada yang mau Abah bicarakan. Oh, baik, Abah. Ayo. Ih, ngapain sih mereka berdua? Pasti ngikutin kita. Kamu tuh nggak boleh kayak gitu. Ntar malah jadi suka loh. Ah, aku suka sama Toib, sama Yayat. Ih, minta minjeman bayi. Ya Allah, ini hamba dari godaan setan yang terkutuk. Apa? Lu bilang gua setan terkutuk? Ya, lu setannya. Ya, begitu cakep mau sholat baru anak babe namanya. Iya mau sholat dong Be, masa mau berantem? Lihat dong dandanan Olga. Ah, segitu aja emosi bener kayak orang datang bulan. Babe nyuruh-nyuruh Olga sholat mulu. Babe kapan sholatnya? Ah, lu jangan ngomong begitu, aku jadi malu ah. Lu, cakep begitu kan asik dilihatnya. Deh, tambah beningnya aja. Cakep, emang orang udah kalau sholat begitu. Udah Be, pergi dulu Be. Mau kemana? Mau tahu aja urusan orang. Bisa aja njawab. Olga! Apalagi sih Be? Gak tahu muka aneh lagi bete, lagi kesel. Kesel kenapa emang? Ya udah, nggak perlu Olga ceritain. Balik lagi nih ya, tuh apa gak? Gue baru ngomong. Ya gimana gue mau ngelangkah kalau dipanggil mulu? Ya bagaimana kayak cara mundar mandir aja kayak bajai Salemba. Orang bilangin. Tunggu. Apalagi sih, ya ampun. Ada aja mau disampein, emang gue kantor. Nengok lagi jadi kayak iklan obat ketek. Iklan obat ketek tuh, di bawah hidung lu tuh banyak ketek. Kumis. Olga, Apalagi ya Allah Tuhan. Kangen ya? Hah? Kangen. Kangen sama siapa ya? Mana? Aduh, kiamat dong. Gua kangen mana? Ini malu. Kecucok kalau begitu. Hah? Cucok. Ya rempong ya, Be. Rumpi. Olga, Olga, Olga. Hei, Muhdalifah. Hei. Ada apa sih Nazar? Ah, barangan aja Nazar. Lu mau kemana? Jadi main oyok-oyokan begini. Kenapa sih repot banget? Olga mau kemana aja? Itu kan urusan Olga, bukan urusan Babe. Bukan begitu, Olga. Gua demen nih lihat pakaian lu begini. Apalagi lu udah mulain sholat. Bah, bukan main. Cakep, keren. Duh, ini gua demen yang begini anak muda. Ya udah Be, jangan ikutin Olga lagi ya Be. Nggak apa-apa, gua kemana aja gua mau ikutin lo. Gua ngapain sih Be ngikutin Olga terus? Lah emang apa? Orang tua yang ngikutin anak mah kagak boleh. Daripada gua ngikutin kambing keramat, emang gua ikutin lo. Ntar kan orang pada ngiranya apaan sih? Olga kemana-mana diikutin Babe. Ah, bisa banget ngomong lo. Nggak, pokoknya gua mesti ngikutin lo. Coba lo nggak kasih. Gua timpuk nih. Berani? Gua timpuk lo ya. Ada! Wah, songong Babe. Kagak sengaja kan. Kagak sengaja, kagak sengaja apaan? Kan dia yang mendek. Dia mendek lo nongol. Mendek. Ini badan aja di asuransi ini. Oh, lu asuransiin ke depan banget lagi. Ini sendal zaman kapan, zaman Firaun? Biarin, syukurin. Samenya lu Tara, samenya emang mau lo. Ah, samenya lu emang lo. Main lempar aja sendal gua lo. Gimana gua jalan begini nih, jadi kayak mobil kempes. Awas lu ya dua-dua lo. Barangan dibuang kemana tuh? Siapa itu? Mukanya mengkerelep banget yang sebelah. Oh, yang sebelah sih biasa aja kayak kaca belum digosok. Siapa ya? Waalaikumsalam. Iya. Olganya ada? Olganya baru aja ke sono. Iya. Perasaan waktu itu yang kelenger di atas meja ya? Iya Be, maaf. Waktu itu Olga ngangkat saya, sayanya kan pingsan. Oh, emang orang pingsan nggak tahu. Yang ngangkat bukan Olga, yang ngangkat Tara. Waktu itu Babe mau ngangkat, cuman nggak enak. Tenaga udah kagak. Sebenarnya sih kepengen, cuman watt udah turun. Iya. Ah, siapa namanya Babe lupa? Nama saya Marisa Be. Marisa ya? Siapa? Oh. Jarang-jarang perempuan namanya angkat pundak. Iya. Iya. Ya udah Be, saya permisi dulu ya. Iya, silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Habis dikerokin apa bu banget bawang? Cakep juga temennya apa emaknya ya? Kalau gua kata temennya rada kempot. Tapi lumayan juga buat habis asar. Dengan Marisa. Tapi Abah nggak bisa.